Kores hanesan monokromu, ne'ebé simboliza katak mutin mak kontente. No metan hatudu tristeza, maibé, bainhira ita la'o husi viajen moris nian, hanoin hetan katak mutin mós bele kria metan. Maibé, metan sei la nakfila ba mutin. Ida-ne'e mak nivel moris ne'ebé filozofia hateten. Ha'u terus ho moras, ha'u lian la iha, tanba ha'u kbiit-laek. La iha atu tahan an ba moris la hanesan ho sira ne'ebé mak iha. Lala'ok moris ita ema nian la hanesan iha sosiedade. Sai hanesan feto faluk ne'e milagre ida. Inan feto faluk Madalena Lopes, naturalidade husi Ermera, no agora hela iha Bebora, aldeia Hura, suku Motael. Tinan barak ona hamahan an iha kubu ki'ik ne'e, hodi aguenta moris ba loron naruk ne'ebé mak sei mai. Avó rai, les foho. Ami iha les foho para ba. Tukurai. Ora mana ba kere ustora. Avó nia usai itu. Masa soro. Ida, ida, rua, tolu. Ida ya dapur ba. Ha'u mesak. Ne'e, barang-barang mós be ha'u na'in puluh rasik. Mas itu ha'u. Be agora mana, mana betul. La mai. Apa te kuru pade. Ronda sira mai ne'e. Ba kuru tiha. Avó moras ne'e sira haree, agora avó di'ak hanesan ne'e la hela. Di'ak ita ne'e mana. Mana na'in-tolu. Ha'u masih te. Dia pun pasti tolu. Ita pun nara be, mari akhir putre hela ho mana be. Dia baru ne'ebá. Lapai. Na'in-tolu mak hamutuk tan mana. Sira rua han malu satu. Ne'e mak ita pasti. Dia pas pasti orang. Bulu kene so kese. Sira halo ba be. Udah harus itu. Sira halo ba be hakas. Orang sira halo ba ba. Hapur pada ha'u. Hera bisa. Hapur heri di asal. Ha'u lakohi, ha'u baka lakohi ba ida. Ha'u heri di asal. Ha'u bisa, ha'u lakohi be, apa be ha'u mate. Ha'u hera ina be. Lata ha'u ina be. Mana, ha'u apa be ha'u mate, masa ema la hein ha'u. Baru lagi ia. Ha'u mesak kurut te, ha'u mesak kari. Bele hela sá. Ha'u mate kari la, bele ha'u dolar tiha ona mak. Ha'u mate mós maluk la hein ha'u, tu sikira ba. La'o mate. Moris mesak la sai difikuldade no kestaun ba nia. Hamnasa no tanis ne'ebé nia sente hafanu GMN. Liuhusi programa GMN Hadomi, hakarak fahe tutan ba ita hotu katak moris ne'e hatene agradese no fahe buat ne'ebé mak ita iha ba ema seluk. Ita sei moris ne'e, maluk la iha. Mate ona. Ne'e, ular sira-ne'e nakun. Uan. Avó mesak bee, mesak tasarai, mesak tee. Rau mata nata mai sira ba. Rau, la haree lai tan, haree la dor sai ona ba ne'e. Olai sudah ha'u mesak haree la dor. Tanba ha'u tuir família la iha, ha'u besik-besik burung, besik-besik fasi. Atende fasi hela ikan. Hotu tiha reka la iha. Hotu tiha baku ne'ebá. Família sai mahon no fatin atu hato'o inan feton Madalena Lopes nia susar no terus. Aman, inan, feton no naan mate hotu ona. Emosaun ne'ebé nia sente labele atu fahe ba ema seluk. Ho forsa ne'ebé nia iha hodi halo servisu no bele hetan netik osan rahun, bele sustenta nia moris. La haree ha'u fó haree state. Loro-loron ha'u la'o fiar. Ha'u hetan modo. Ha'u hetan besok modo. Osan iha modo. Lai pet pou ne'e. Mete rona suru mai modo. Ba loroloron ba hili latak. Hanesan be mai tetu hola nia mina-rai, hola pulsa, hola nia kafé, masin-midar nia fa'an. Hanesan be han modo la iha, nia lebe uma husu modo. Hanesan etu. Se nia foos iha ona, nia te'in fó fali ami. Sá haree malu, be, hanesan be, fó ba malu de'it sá. Uluk ke sela ne'e, hela iha delegada nia be katuas sira, ferik sira mak haree. Ne'e hela primeiru sorin ne'ebá. Ema ferik dehan ne'e mate tiha foin pinda fali mai ne'e. Nia ho tetu latan loroloron enxe terus. Nia hili to'o be karong tolu, karong haat, ida be boot ne'e, nakonu dala ida, mak foin ema mai tetu dala ida. Lai biasa nia fa'an masin-midar, kafé, hanesan latan seidauk barak nia fa'an masin-midar ho be kafé. So ne'e hamara, sá haree nia de'it sá, sá tau matan ba nia. Nia mós ferik ona be hanesan la'o ba hili lata demais di'ak ita husi ha'u dehan ke haree kareta. Uluk seidauk dada be ahi ne'e, sei husi uma ne'e, ami na'in-rua ne'e fó ba nia. Hili fo'er ne'e la'ós servisu ne'ebé mak ema hotu hakarak. Maibé situasaun no tempu mak determina. Ita balu lai aat yo. Loro, loro, loro. Uma la tama ida. Media porta sabi la'o ela tute. Uma tasi te pa. Pare kol pare dia pa. Te pai pare tapa pai kuma. Sira bolu po bara kora. Apa bau kora? Hit bau kora. Rika ketata. Olaya satu asit la punya. Molok manu kokoreek hafanu tilun, hadeer husi deskansa kalan nian, inan-feton hahú ba buka kaleen ne'ebé halibur iha lixeiru, hodi bele troka ba osan rahun, hodi hola netik pulsa, eletrisidade, foos, mina, hodi kasu netik kabun ba loron aban. Avó la'o, mai padi yau padi. Avó la'o buka kaleen, avó fa'an tetu. Avó lima pulsa, padi pulsa. Avó. Igreja ohin de'it ne'e, sapa be pak atu reza. Enxe karong tolu. Agora hela ita tetu tiha tolu ona. Karong tolu, apa tolu, kuarter tolu antes. Buka fali be. Ai, dira boruk. Te avó hane tu barak tiha. malu be. Hola, la'o be, tau etu ba, tau kos ba. Hore iha, tau tiha, tau kos ba. Ya, boa. Ha'u hakarak halo ba lai fila tan. Hola kampa fila tiha, tiri halo itu, tiri tiha busa ba hati. Halo tiha kira sa. Ha'u halo la tuur tiha kira. Hai, uluk ha'u tiha kira sa halo lai. Haree ba klima iha Timor-Leste ne'ebé sei muda tuir nia situasaun, wainhira tempu udan inan-feton Madalena mós hetan inundasaun ba nia hela fatin. Situasaun obriga nia toba iha meza leten. Maske malirin hafalun isin, ida-ne'e mak realidade moris inan-feton hasoru. Udan mai ne'e, pela. Pertama mai ne'e mana? Sa'e to'o ne'e. Kaba ba sa'e hotu. Ora be. Podi pinta, ita-nia mai sudah podi curu tau. Sai. Tau ne'e. Agora be oan mana ne'e, petpo ne'e oan mana ne'e, be satu ne'e. Kola ne'e la ne'e. Tela. Mai be koso ba ne'e ba ne'e. Au baba. Au pasti pasti dia tu. Au lakohi. Ai, apa hula no ba ne'e ba ne'e. Be kola tu la haree ne'e ne'e. Ne'e ita la bolu masek ka. Hula ne'e sa. Tura ne'e kabas. Ai. Au kere kira tura ne'e kabas. Oh, toar kira. To'o ba iha. Lae tiha, tiha be, sai ba kamar, tuur tiha. To'o nia paran ma. An mana, an ba, udan ba, udan ba boot liu. Beta ba. Hotu, hotu. Agora sira be ba, polo sira be. Lena, mai be, apa lena? Mai be, koso ba, apa, bandar ba. Oh, baba. Ha'u la bá ona. Mate de'it se uma laran mate bá. Ha'u la bá ona. Ó hakarak mate de'it, apá hakarak mate uma laran de'it. Mesti mate. Ha'u mate, mate ona. Maluk la iha, bee la iha, bee lori, lori bá. Sasán uma laran ne'e ama. Bee lori hotu. Poti sa'e tiha sa'e para bá. Nia para fali. Hasai tiha tau sira ne'e hotu. Atu utia. Roupa sira soe hotu. Bee tama atu ko eso. Tau karon soe hotu tama. Roupa tiha ke soe hotu. Ne'e uluk nia be padre mai ne'e, padre posa hi. Kono tiha halo. Halo be, tos ati. Hatudu pari pari apa ne'e, ane mak la tadi halo. Padre. Se halo, halo tiha ona. Padre mai ne'e, padre mai ne'e, ne'e, kare etia. Data dapat sewa sewa. Ema la halo husik ba mana? Ema ne'e rai tiha. Avó rai tiha. Avó hela ho ema. Kasian. Estadu mai hanesan ne'e. Iha. Agora udan sira iha ne'e. Tuur hotu. Bela avó, avó hamriik iha ne'ebé ba sula buat ne'e sa'e ba. Avó hamriik kama leten ne'e sula sa'e ba. Bee udan tuur mai ne'e, bee tuur mai ne'e. Avó pokok hotu. Lakohi avó bolu mai ne'e. Vai lá. Hanesan autoridade lokál ne'ebé hela besik, inan-feton Madalena Lopes, haree ba atividade moris ne'ebé nia hasoru durante ne'e. Sira bele ajuda tuir kbiit ne'ebé sira iha. Nu'udar autoridade lokál, ami servisu hamutuk ho ami-nia suku, liuhusi programa UKM, uma kbiit-laek, ne'ebé mak agora atu realiza ona, atu fahe kaleen ba ema sira ne'ebé mak kbiit-laek sira. Atu nune'e sira uma sira ne'ebé mak ho kondisaun la di'ak, atu bele hadi'a hotu. Avó Madalena hetan ajuda husi NGO balu, no mós husi Komité 12, husi governu mós. Tuir ha'u-nia haree, Avó Madalena, kona-ba hahán, Avó Madalena ladún presiza tanba viziñu sira-ne'e sempre fó ajuda ba nia. Maibé hanesan ha'u haree ba nia kondisaun uma ne'e mak presiza atu hetan ajuda liu. Ha'u-nia mensajen ba governu atu haree liu ba ema sira ne'ebé mak kondisaun kbiit-laek, ho sira-nia kondisaun ida ne'ebé ke uma hanesan ne'e atu bele fó ajuda liu ba sira. Atu nune'e sira mós bele moris hakmatek iha sira-nia idade ne'ebé mak agora avansadu ba beibeik ona. Hanesan ami iha ne'e mós hotu-hotu haree, tuir loloos, ha'u mai iha ne'e karik 2007. Maibé hanesan avó ne'e, hanesan iha nanis kedas karik iha Indonézia nia tempu kedas ne'e, iha tiha ona iha ne'e. Maibé ha'u halo mane, entaun ha'u mai iha 2007 mak ha'u foin mai hela ne'e. No uluk uma ida iha ne'e, hanesan nia hela bá ne'e, hanesan ha'u-nia banin. Uluk iha ne'e, nia mak kepala dusun. Kepala dusun iha Ituan ne'e, entaun uluk hanesan sosiál, hanesan fó bantuan, hanesan kaleen, entaun halo uma ne'e. Maibé hanesan tuir loloos uluk sira dehan Ituan hela iha ne'e. Depois iha ne'e ema hanesan haruka sira sai, entaun ha'u-nia banin mak hanesan bolu, pas ha'u mai hela ne'e, ha'u toman mak sira na'in-rua. Ha'u toman mak nia no ida foin lalais mate ne'e ema Lospalos, ne'e mak ha'u toman sira. Entaun hanesan ida-ne'e ami hela hamutuk ho ha'u-nia uma ne'ebá, tanba uluk hanesan ema halai sai hotu, entaun ha'u-nia katuas-oan mós ami hela sorin, nia mós hela kuartu sorin. La'ós ami hela hamutuk, maibé ami hanesan uma hanesan kuartu-kuartu, entaun ami hela hamutuk, no nia mós hela kuartu sorin. Entaun bainhira hanesan ida-ne'e mate, ida-ne'e mate entaun haruka ida-ne'e sai fali bá, uma mós piku dodok ona, entaun prontu ha'u mós atu hadi'a fila fali ha'u-nia uma, entaun nia muda mai iha ne'e. Maibé hanesan baibain ami tau matan hotu la'ós dehan ami iha Ituan de'it. Maibé nia ne'e hanesan ema koñese nia mak barak. Ami iha ne'e hotu-hotu haree nia la'ós dehan ema la fó. Ninia atividade loroloron maka nia hanesan hili kaleen, maibé nia mós iha fa'an sasán Ituan iha ne'e. Maibé dala ruma nia fa'an karik ninia modal mak bá, modal mak mai fali. Dala ruma ema nia masin-midar 50 sen, nia fa'an 50 sen 1 dolar, nia fa'an fali ba kuarter. Nia simu ninia osan, hanesan simu mai, tenke bá hola fó, hanesan ne'e. Sin, ami sempre fó hanoin hanesan ne'e ba nia, maibé nia mak dala ruma hanesan karik labele komprende ba ninia situasaun tanba ita labele obriga nia tanba nia rasik mak deside. Kona-ba ai-han sira-ne'e, karik nia ladún hamlaha kona-ba ida-ne'e. Maibé ami iha ne'e maka hanesan ami la iha kbiit, ami hakarak atu ajuda atu hadi'a uma, maibé ami tuir loloos ami la iha kbiit, entaun ami labele hola kaleen atu hadi'a nia uma, entaun ida-ne'e maka hanesan ha'u-nia entrevista ba primeiru ne'e, ha'u hakarak husu mak kaleen atu hadi'a nia uma. Maibé kona-ba hahán, udan hanesan, tuir loloos hanesan ida COVID ida primeiru ne'e, nia toba, bee sa'e to'o iha ne'e, entaun ami hakmatek iha ne'e, ema balun halai sai hotu. Nia iha ne'e sorte se karik hanesan destinu mak la to'o, lae karik nia mak mate. Tanba iha ne'e mós bee nakonu, nia hakfodak bá mak lolo ain tun bá, nia kama okos mak bee to'o iha ne'e, entaun nia hakfodak. Ema atu mai bee atu salva nia, atu sai bá mesti nia mak lakohi. Entaun ami iha ne'e mós hanesan ida-ne'e ladún ani, bee ladún sa'e entaun ami iha ne'e to'o. Bainhira hanesan hamoos ne'e, hamoos ne'e, nia rasik nia tanis. Nia tanis dehan ema ida langsung taba tau mak nakonu loos, hanesan nia tanis, maibé dehan hanesan ne'e. Se karik ami tuur iha ne'e de'it, ida-ne'e lakon ami karik, ami tuur iha ne'e, hanesan dehan ó tanis karik ami bele bá ajuda. Maibé ita hotu kona, entaun ita ida-idak maka atu tenke dudu hanesan tau ne'e mesak-mesak, entaun pasiénsia, ó mós servisu. Ó mós tenke servisu, entaun ó mak dudu mesak, ami mós dudu mesak, entaun ida-ne'e maka hanesan akontese ba nia, udan mós sempre kalen ne'e dodok aat loos, entaun nia sempre hanesan udan turuk ba nia, bee tenke sa'e nafatin, entaun ida-ne'e maka hanesan ha'u bera ha'u husu hakarak hanesan imi iha apoia, bele hanesan fó kalen ka ai karik sei di'ak karik bele kalen mai para hadi'a para udan mai karik labele kona fali tan maka ne'e. Hamutuk servisu, hamutuk imi jeme, ita bele halo taka kalen ba nia uma, entaun ida-ne'e maka ami-nia lemeno ne'ebé hato'o ba jeme. Ajuda ne'ebé sira halo hanesan fó nesesidade primária ba inan-feton ne'e nia presiza.